Relationship. Father. Bua. Bua. Or we can also say ba. Bua or ba. Mother. Ama. Or mata. Mata. Ama or mata. Father-in-law. Sasura. Sasura or sasura ba. Mother-in-law. Sasu. Sasu or sasu ama. Grandfather. Baje. Baje or hajur. Hajur bua. Baje or hajur bua. Grandmother. Bajai. Bajai or hajur ama. Bajai or hajur ama. Husband. Sriman. Sriman or logne. Logne or pati. Pati. Wife. Srimati. Srimati or swasni. Swasni or patni. Patni. Son. Chora. Chora. Daughter. Chori. Chori. Adopted son. Dharma. Dharma. Putra. Putra. Dharma. Putra. Adopted daughter. Dharma. Putri. Dharma Putri. Granddaughter. Natini. Natini. Grandson. Nati. Nati. Daughter-in-law or younger sister-in-law. Buhari. Buhari. Son-in-law or younger brother-in-law. Join. Join. Uncle. Kaka. Kaka. Auntie. Kaki. Kaki. Elder brother. Dai or Daju. Daju. Dai or Daju. Younger brother. Bhai. Pai. Pai. Elder sister. Didi. Didi. Younger sister. Bahini. Bahini. Cousin. Cousin means Dai, Bhai, Didi, Bahini. Dai, Bhai, Didi, Bahini. Nephew. Bhatija. Bhatija. And Bhanja. Bhanja. Bhatija and Bhanja. Niece. Bhatiji. Bhatiji and Bhanji. Bhanji. Bhatiji and Bhanji. Sister-in-law means Sali, Jethani, Nanda, Deurani and Amaju. We will learn more on next chapter. धन्यवाद.